Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика», ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ачана шкула кайма хатӗрлер. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта ыркӑмӑллӑх акци иртет. Чӑвашсем, тутарсем, бурятсем. Хусанти халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче 35 наци халӑхӗ вырӑн тупнӑ. Культура вучахӗ ялкӑшать, ял пурӑнать. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн Канаш районӗнчи икӗ культура керменӗ ҫӗнелӗ. Чӑваш автотранс тата Чӑваш автодор предприятисенче ҫынсене ӗҫ укҫине кӗске вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Парӑмҫӑсен йышӗнче республикӑри 20 организаци. Ларӑва пухӑннисене уйрӑмах Чӑваш автотранс шӑпи пӑшӑрхантарать. Предприяти ертӳҫи Сергей Фомичев каланӑ тӑрӑх, халӑха турттаракан организаци пӗр тикӗс ӗҫлесе каймалла. Ун чухне вара ҫынсене ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлӗҫ. Паянхи кун тӗлне предприятин шалу парӑмӗ 12 миллион тенкӗпе танлашать. Организаци тӑкаклӑ ӗҫленин пӗр сӑлтавӗ – халӑха турттарнӑшӑн пуҫтарӑннӑ укҫа-тенке водительсемпе кондукторсем хӑйсен кӗсйине чикнӗ. Ҫавӑнпа та халӗ автобуссене видеокамерӑсемпе тата ятарлӑ хатӗрсемпе вырнаҫтарӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе ӑша хывнӑ та ӗнтӗ. Чӑвашавтодор предприятийӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын ҫулталӑк ытла ӗнтӗ ӗҫ укҫи илеймеҫҫӗ. Парӑм 52 миллион тенкӗпе танлашать. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗччен тӳлесе татма шантараҫҫӗ. Кивҫене вара предприяти мӗнпур пурлӑхне сутсан ҫеҫ тӳлесе татма пултарать. Ҫавӑнпа та халӗ аукцион ирттерме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аукцион ирттерес ӗҫсене вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ организацисен ӗҫ-хӗлне патшалӑх куҫран вӗҫертмӗ. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программипе Канаш районӗнче ҫеҫ икӗ культура керменӗ ҫӗнелӗ. Шӑхасан ялӗнче вунӑ ҫул каялла культура ҫурчӗ ҫунса кайнӑ. Ҫамрӑксем Канаш хулинчи е кӳршӗ ялсенчи культура ҫурчӗсене пуҫтарӑнаҫҫӗ пулсан, ваттисем вара уявсене тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара ялти пӗр ҫуртра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Этеме ҫӑкӑр ҫеҫ кирлӗ мар теҫҫӗ вӗт пурӑнма. Культурӑллӑ канма вырӑн кирлӗ, ҫамрӑксене те ҫав тери кирлӗ, ваттисене те кирлӗ, пурне те кирлӗ, ҫамрӑк ачасене те кирлӗ пурне те. Мӗншӗн тесессӗн культура ӗҫӗ вӑл нумай енлӗ ӗҫ, унта пур енӗпе те ӗҫлесе пырас пулать. Ҫӗнӗ культурӑпа кану центрне Шӑхасанта тепӗр икӗ ҫултан тума палӑртнӑ. Унӑн проектне хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Культура ҫуртне хута яма хыснаран 50 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӑх тахҫанах кӗтет. Ҫамрӑксем те хӑйсене валли культура ҫуртӗнче вырӑн тупаймаҫҫӗ, тӗрлӗ ялсем тӑрӑх ҫавӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ну, ҫӗнӗ ҫурт пулсассӑн пурте унта туртӑнаҫҫӗ пуль. Яманкасси ялӗнче культура ҫурчӗ пур-ха, анчах та 1960-мӗш ҫулсенче тунӑскер кивелнӗ. Ӑна ял ҫыннисем хӑйсен вӑйӗпе юсанӑ. Халӑх пуҫарулӑхне патшалӑх ырланӑ. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Май килет пулсан эпир малашне ҫак программӑна хутшӑнса Яманкасси халӑхӗсем хӑйсемех ҫак клубӑн сӑн-сӑпатне ылмаштарасшӑн ҫиелтен тесе калас килет тата чӳречесене ылмаштарасшӑн. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 30 проценчӗ ялта тӗпленнӗ. Ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ условисем туса парасси патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн 2020 ҫулччен пӗр миллиард та 127 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эппин, ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Армянсем, нимӗҫсем, турккӑсемпе бурятсем. Паян Тутарстан Республикинче 30 ытла наци халӑхӗ пурӑнать. Вӑл йышра чӑвашсем те. Мӗнлерех туяҫҫӗ-ха пирӗн ентешсем хӑйсене нумай нациллӗ регионта? Халӑх культурине аталантарма майсем ҫителӗклӗ-и вӗсен? Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Хусанти халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ 18 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. 2012-мӗш ҫулта вара вӑл 4000 тӑваткал метр йышӑнакан хула варринче вырнаҫнӑ вӗр-ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Кунта кӗрсенех илемлӗ кӗвӗ сассине илтрӗмӗр. Пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ акт залӗнче армянсем репетици ирттереҫҫӗ-мӗн. Пилӗк хутлӑ ҫуртра 35 наци халӑхӗ валли вырӑн тупӑннӑ. Чӑвашсен пӳлӗмӗ грексемпе пӗрле вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра шурчалам, ҫӗнӗ ҫуртра шурчалам, шурчалам, шурчалам. пулин те ӑна хӑйне евӗрлӗ утравпа танлаштарма пулать. Кунти алӑксем яланах уҫӑ, килен-каяна пурне те хавас. Сӗтел хушшине лартмасӑр никама та кӑларса ямаҫҫӗ. Килсе ҫӳрекенсем вара сахал мар. Тутарстан Республикинче 300 ытла чӑваш ялӗ. Хӑйсен чӑвашла Сувар хаҫачӗ те тухса тӑрать. Пӗр-пӗрин хушшинче эпир ялан чӑвашла калаҫатпӑр, пирӗн ҫине хӑяккӑн пӑхакан ҫук никам та. Вырӑссем те, тутарсем те. Эпир мӗн авалтан ку ҫӗр ҫинче вырӑс, тутар, чӑваш халӑхӗ пӗрле пурӑннӑ, пӗрле пурӑнатпӑр. Уявсене пӗрле ирттеретпӗр. Уявсем тенӗрен Тутарстан ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Республика кунне паллӑ тӑвать. Халӗ шӑпах хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Акӑ «Салам» фольклор ушкӑнӗ шӑпах уяв программине сӳтсе явма пуҫтарӑннӑ. Пирӗн кашлать вӑрман питӗ илемлӗ. А ку мӗн? Ҫук, мӗн, пӑлан мӑйраки лайӑхрах пулать. А уй садра пахчара тоже еще лучше пулать. Мӗне общакнага Сакӑл турлаша, савӑнаша юрласа, сакӑл турлаша, савӑнаша юрласа. Учук, уяв, Акатуй, вылякупӑс иртет-и, «Салам» ушкӑнпа танах Тутарстанри ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те яланах вӗсене хутшӑнма хавас. Чӑваш чӗлхине, йӑли-йӗркине, культурине упраса хӑварса малалла аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пире мӗн пур енчен пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир хамӑра ирӗклӗ, туслӑ, ытти халӑхсемпе те питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Пӗтӗм мероприятисенче пӗрле ирттеретпӗр. Халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче иккӗмӗш ҫул вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Кунта чӑваш ачисемпе танах ытти халӑх ачисем те хӑйсен тӑван чӗлхине чӗптеҫҫӗ. Ква. Ква. Зау. Зау. Зе. Зе. Вьетнам халӑх ачисем тӗслӗхрен халӑх туслӑхӗн ҫуртне эрнере 3 хутчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта харӑсах 15 ача ҫӳрет. Ҫапла чӑваш ачисем те пӗчӗкренех туслӑх ҫуртне пуҫтарӑнса ытти халӑх ывӑл-хӗрӗпе пӗр-пӗринпе килӗштерсе хутшӑнса пурӑнма вӗренет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арен Аговелян. Вӗрене явсан-явсан вӗҫӗ тухатех. Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗ тавра ҫӗкленнӗ ыйту-хуравӑн уҫҫи-хуппи тупӑнчӗ. Кивелсе кайнӑ йывӑҫ ҫуртсенче ачасене вӗрентме юрамасть тесе Кашмаш шкулне кӑҫалтан хупма йышӑннӑ. Вырӑнти халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе, экспертсен пӗтӗмлетӗвӗсемпе хамӑр кӑларӑмсенче пӗрре мар паллаштарнӑччӗ. Вӑрах вӑхӑт хурав тупман ыйтӑва тинех татса пачӗҫ. Вырӑнти тӳре-шара кивелсе пыракан шкул ҫурчӗсен шӑпине 10 ҫул каяллах татса пама тӑнӑ тенӗччӗ эпир иртнӗ кӑларӑмра. Ял варринче вырнаҫнӑ культура ҫурчӗ ҫумне шкул ачисен вырнаҫмалӑх хушма ҫурт хӑпартса. Ҫак сӑмахсене Муркаш район администрацийӗн ӗҫченӗсем те ҫирӗплетрӗҫ. 17-мӗш ҫулта Турай шкулне йывӑҫ шкултан куҫарнӑ ҫӗнӗ шкула культурно-досуговый центр тетпӗр ҫавнашкал здани туса ҫӗнетсе. 1998 ҫулта Атапай шкулӗ, кайран Вӑрманкасси, Юнкӑ, Точево, Сосновка. Ҫав вӑхӑтрах вот Кашмаш шкулне те ҫав программӑпа тумалла пулнӑ. 2002 ҫулта Кашмашра ҫӗнӗ клуб туса хута янӑ. Ҫав клуб ҫумне юнашар пӗрле строить туса лартса ҫавӑнта культурно-досуговый центр пулмалла пулнӑ. Ешо вӑл ун чухне директор школы пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрле инспектирующий органсемпе, проектантсемпе ҫав клуб патӗнче ҫӗре пӑхнӑ, хак панӑ. Унта школ строить тума пулать тесе калаҫу пулнӑ. Инициативная группа тетпӗр ун чухне вӑл директор школы. Ҫавсем хирӗҫ пулчӗҫ. Пире кунта кирлӗ мар ял варринче. Пире хамӑр патра лайӑх вырӑн, хитре вырӑн. 2012 ҫулта Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн шкула хупас ыйту ҫӗкленсен Муркаш шкулӗ кашмашсене хӑй хӳттине илнӗ. Ҫапла майпа паянччен тытӑнса тӑнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслев органӗсем кӑҫал вуҫех чарса хунӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче эпир тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ 10 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗри апат пӗҫерме цехсем, 3 ҫуртра шыв тата канализаци пачах ҫук. Спортзал тата ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӳлӗмсем ҫук. Ачасен урам урлӑ ҫӳреме тивет. Кашмаш шкулӗ пирки Муркаш районӗнчи социаллӑ экономикӑн ҫур ҫулхи аталанӑвне тишкернӗ чух тепӗр хут сӑмах хускатрӗҫ. 2014 ҫултанпа Кашмаш ялӗнче ҫӗнӗ шкул тӑвас ыйту сиксе тухса. Ҫӗнӗ шкул проекчӗ 2014 ҫулта экспертиза витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Республика программипе килӗшӳллӗн ӑна тепӗр 2 ҫултан хӑпартма палӑртнӑ. Анчах та тӳр килмен. Хальлӗхе ҫапла тума шут тытнӑ. Экспертсем те, пирӗн специалистсем те питӗ нумай пурне те ӑнлантарса пачӗҫ, что шкулне фактически темле хитрелетсен те капӑрлатсан та ҫӗнӗрен пулса тумасть. Вӑхӑчӗ ҫитнӗ темелле. Ҫавӑнпа та 1 сентябрьне ачасене вӗрентмешкӗн паянхи кун условисем тумашкӑн Ҫатракасси шкулӗнче, Муркаш шкулӗнче хатӗр йышӑнмашкӑн. Вӗсене илсе ҫӳремешкӗн автобуссем пулаҫҫӗ, пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинче ҫӳремелли хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнса веҫех мӗн туса маршрутсене, маршрутсене ҫирӗплететпӗр. Кашмаш шкулӗн шӑпине республика шайӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура кун пирки вӗрентӳ министрӗ пӗтӗмлетӳ турӗ. Уведомления им значит, заказным письмом отправлены. Хальлӗхе 11 ҫын ӑҫта вӗренесси пирки татса каламан. Хӑйсен шухӑшне пӗлтерме ҫырупа тухнӑ. Вӗрентекенсем пирки калас пулсан, вунтӑшӗнчен пӗри ӗҫрен кайнӑ. Виҫҫӗшӗ Муркаш шкулӗнче унчченех тытӑнса тӑнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем виҫҫӗшӗ сӗннӗ вырӑнсемпе килӗшмен. Ыттисем ыран-паян хурав памалла. Кашмаш шкулӗ ҫаплипех республика программинче тӑрать. 2023 ҫула куҫарни черет куҫнине пӗлтерет. Паян тунӑ йышӑну вӑхӑтлӑх пуласса Муркаш район администрацийӗ хӑй те шанать. Кашмаш шкулӗ паянхи кун программӑра, республика программинче 2022-мӗш 23-мӗш ҫул ҫинче тумалла тесе ҫырса хуни пур. Пур, шанатпӑр, может быть, демографи мӗнле пулсассӑн та, может, кӑштах маларах куҫасса. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин, Арен Агавелян. Ачана шкула кайма хатӗрле. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта ыркӑмӑллӑх акци иртет. Кирек мӗнле ҫын та шкул ачисене кирлӗ хатӗрсем, япаласем кӳрсе пама пултарать. Ручка, кӑранташ, пенал, альбомсемпе сӑрӑсем. Ачасем шкул кутамккине пухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсем Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта йӗркеленӗ ҫуллахи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ачасем шкула кайнӑ чухне ытларах вӗсене асаннесемпе асаттесем пулӑшаҫҫӗ вӗт-ха маларах. Мӗншӗн тесен атте-аннесем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пурин те ытларах вӑхӑчӗ те ҫитеймест. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи мероприятинче те кунта пирӗн центра ҫӳрекен бабушкӑсем ӗнтӗ пӗрле хатӗрлерӗмӗр ҫак мероприятине. Хӑвӑрах куратӑр, портфельсене шкула кайнӑ чухне мӗн-мӗн чикмеллисене кӑтартаҫҫӗ, мӗнле уроксене хатӗрленмеллисене. Социаллӑ пулӑшу центрӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ е сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе ӗҫлет. Ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ йӗркелеме тӑрӑшать. Тӗп хулари Калинин районӗнчи 2500 ҫемьери ача-пӑча ҫак центр хӳттинче. 231 шӑпӑрлан парта хушшине ларма хатӗрленет. Вӗсене валли усламҫӑсемпе ыркӑмӑллӑ ҫынсем шкул парнисем илсе килнӗ. В глазах Божьих. Турӑшӑн ҫын пысӑках мар ырӑ ӗҫсем туни те пӗлтерӗшлӗ. Чи хакли – мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ӑна пурнӑҫлани. Эпир те пысӑках парнесем параймастпӑр вӗт-ха. Анчах мӗн чухлӗ пиртен килет, ҫавӑн чухлӗ тӑрӑшатпӑр. Парне кутамккине Аня Егорова та тивӗҫрӗ. Вӑл пӗрремӗш класа каймасть пулсан та пӗчӗккисенчен кая мар савӑнать. Ҫу кунӗсене кунта ирттерет хӗрача. Питӗ лайӑх атмосфера. Кунта лайӑх воспитательсем, лайӑх вӑйӑсем пирӗнпе ирттереҫҫӗ. Кунта туслӑ ачасем. Эпӗ вӗсемпе вылятӑп, калаҫатӑп. Вӗсем питӗ хаваслӑ. Мана кунта дневник парнелерӗҫ ҫакӑ, пенал. Тетрадкӑсем кунта нумай-нумай. Ыркӑмӑллисен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Шкул таварӗсемпе кӗпе-йӗмсене ку центрта ирхи 8 сехетрен пуҫласа 17-ччен йышӑнаҫҫӗ. Анчах кунта усӑ курнисене йышӑнмаҫҫӗ, тавара лавккара туянмалла, вӑл ҫӗнӗ пулмалла. Социаллӑ пулӑшу центрӗ Стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнче 21 А ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ятарлӑ ҫунашка тата пӗчӗк клюшка. Ҫак хатӗрсемпе начар утать Даниил Болотаев хоккей выляма пултарать. Хальхинче вӑл Шупашкар хоккей ушкӑнӗпе слэш-хоккей вылярӗ. 13 ҫулти Даниил Болотаев пӗчӗкренех спортпа туслӑ. Уйрӑмах хоккейла выляма кӑмӑллать. Япӑхрах утни те чӑрмантармасть ӑна. Халӗ ҫамрӑк слэш-хоккей вӑййа алла илме тӗллев лартнӑ. Ку шухӑш телевизорпа «Молодежка» сериала курнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Иртнӗ ҫул тӗслӗхрен Мускавра иртекен парафестивале хутшӑннӑ. Унтан мал ӗмӗтлӗ каччӑ икӗ хутчен Сочире иртекен ӑмӑртусенче пулса курнӑ. Тӗп хуламӑрта иртекен вӑйӑсенче те Даниил час-часах пулма тӑрӑшать. Шупашкар хоккей ушкӑнӗпе выляма тӳр килни уншӑн пысӑк савӑнӑҫ. Унччен вӑл ҫак спортсменсене аякран ҫеҫ курнӑ пулсан, халӗ вӗсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма май пур. Хуламӑр паттӑрӗсене ҫамрӑк каччӑн ҫирӗплӗхӗпе хастарлӑхӗ тӗлӗнтернӗ. Ҫулталӑк ҫеҫ хатӗрленекен ачашӑн эсӗ питӗ пултаруллӑ тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Я знал, куда я. Хоккей йывӑр спорт пулнине эпӗ пӗлнӗ. Пурпӗрех мана нимӗн те хӑратмасть. Хоккей ман чун туртни, эпӗ ӑна питӗ юрататӑп. Ҫак ҫунашкана тата тума эпӗ хам пуҫтарнӑ укҫапа илнӗ. Ахаль пӗтермен, ӗмӗте пурнӑҫлама тӑкакланӑ. Ҫулла каччӑ роллерсемпе ярӑнать, хӗлле ӑсталӑхне пӑр керменӗсенче туптать. Халӗ ҫамрӑк следж-хоккеист чӳк уйӑхӗнче Питӗре кайма хатӗрленет. Пӗрре те ал усса ларма пӗлменскерпе мухтанма тата савӑнма ҫеҫ пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Питӗр ӳнерҫи Елена Макарова хатӗрленӗ курав пулчӗ. Шупашкарти чи пуян купсасенчен пӗри Прокопий Ефремов шутланнӑ. 1970 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑскерӗн сӑн ӳкерчӗкне тупма пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те курав йӗркелекенсем тӑрӑшни сая кайман. Куравра купсан сӑнне те, хуламӑрти илемлӗ чиркӳсемпе ҫуртсен сӑн ӳкерчӗкӗсене те курма пулать. Авторӗ Елена Макарова. Я люблю рисовать. Эпӗ портрет кӗнекисем валли иллюстраци ӳкерме кӑмӑллатӑп. Ӗҫсене акварельпа гравюра усӑ курса хатӗрлетӗп. Хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. Ман пӗтӗм пурнӑҫ ҫак картинӑсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсем мана пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те, укҫа ӗҫлесе илме те пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӳкерме кӑмӑлланӑскер Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Кайран Питӗре вӗренме кайнӑ. Ӳкерес кӑмӑл вӑйланса пынӑ май хӗр чиркӳре кивелнӗ Турӑ сӑнӗсене тата стенасем ҫинчи картинӑсене ҫӗнетнӗ ӗҫре тимленӗ. Анчах та Елена кунта хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса парайман. Паллӑ сӑрӑ ӑстисем темиҫе ӗмӗр каялла хатӗрленӗ ӗҫсене ҫӗнетмелле ҫеҫ пулнӑ. Елена ытларах ирӗклӗхе кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та иллюстраци суйласа илнӗ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен хайлавӗсене валли ӳкерчӗксем туса хатӗрленӗ. Халӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗ Роберт Стивенс ҫырнӑ «Хура ухӑ йӗппи» произведени валли иллюстраци хатӗрлет. Унпа пӗрех ачасене килӗнче ӳкерес ӑсталӑха алла илме вӗрентет. Ҫитес вӑхӑтра Елена Питӗрте иртекен акварель ӑстисен куравне хутшӑнма палӑртать. Кайран тепӗр хутчен Чӑваш Ене килме шантарать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Арена Гавилян. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.